Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен конференцийӗ иртрӗ. Унта ҫамрӑксене кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Яш-кӗрӗм йывӑрлӑха техник Яш-кӗрӗм ӑслӑлӑхпа техника фестивалӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑксене, вӗрентӳ тата влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пурне те паянхи пурнӑҫра кирлӗ специальноҫсене аталантарасси пӗрлештерет. Парикмахерсем, тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлекенсем ҫӗнӗ йышши проектсем хатӗрлесе куракансене хӑйсен проекчӗсене кӑтартаҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗн студенчӗсем сварка ӗҫӗнче ҫӳллӗ шайри специалистсене вӗрентме хальхи лаборатори проектне хатӗрленӗ. Эпир хамӑр техникумра ҫав лабораторине тепӗр ҫул хушшипе уже вӗренсе туса пӗтеретпӗр. И уже полностью ҫав лабораторире аттестовать тума пуҫлатпӑр сварщиксене и специалистсене тоже сварщиксен производствӑпа. Ҫавӑн пек конференцисем ҫамрӑк ачасене, ҫынсене питӗ развиваться тума пулӑшать. Пӗтӗм инновационный проектсем кунта пуҫтарӑнчӗҫ халь. Вӗсем малашне хӑй малашлӑхне тупма пултараҫҫӗ. Пирӗн государство тем более поддержка парать. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма юлашки 5 ҫул хушшинче республика тата патшалӑх бюджетӗнчен 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ учрежденийӗсем тума пур ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтернӗ. Юлашки 3 ҫул хушшинче республикӑри тата пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑсенче ҫӗнтерекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫамрӑксен правительствине те йӗркеленӗ. Професси вӑл пирӗн пуласлӑх. Республикӑри ҫемьесемшӗн паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Раҫҫей аталанӑвӗшӗн питӗ кирлӗ тӗллев. Профессине кирлӗ пек суйласа илни республика экономикине еплерех витӗм кӳме пултарнине каламасӑрах паллӑ. Михаил Игнатьев вӗрентекенсен ӗҫне мухтаса чи пултаруллисене Тав хучӗсемпе, медальсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Александр Петров.